Nyih japu hipak me noksa nyi ngoh. Noksa ja me payong-a Kahwang shingpu phei, noksalante yeong meiye paopu payong ja ne meng. Hüyangpoi, noksa ja mepu payong-a, yujok hangapu üne, noksalante yepaopu payong ne meng. Nyih jai noksa me mongshang mongmengpu shaha yah-e pei. Rose, tenyih-o nangpa jokyange yiklak, tüokhei me nang naonyu nyik jamyange nyik hatüo. Kei, nyik ha. Rose inyu. Oi. Yang yahkei. Üne-o neko yahkei. Hatüo neka aohe yangpu shi, yemei-o tao yahlak. Jokngapu payongpa-e nahalan shangshih yeshing üne nahalan te ngao me yengaope ngoh-a pei. Üpa. Hanghe. Ünyih-a school me singing competition ngohnang. Üne-o tao tame participate ne menglak khei tao nyimola ja sak tampha. Hanghe nyimola. Nang-o ju yenang-a. Ju phei loktüoh. Payongpa, nahalan te tüoki mei me ta ngaokei. Nang-o ta mokai. Ash, nok me ngohpu-a yemei, nok me ngohpu-a mongshanglak sha hingi nangki, nok me ngohpu-a mong tolo yemei, shingnyu shimpa phei wangne tailak yang. Payong ümei noksa-a hayimlante paopu üne nahalante yoppe kempu phei ngoh-a pei. Ümei inyu, tenyih nahalan school te taiwanglak khei, iman jingne yoppu yahlak jingne imante nyih ke jamkei. Kei, ümei school te taipe yoppu yahlak jingne wingkei. School te taipu teacher lante ngao jalak jingne tainang. Üne shimnyu shimpalan phei yeteilang, numan school tai epe teman jamshe yop pha. Amen. Aope Father's Day ngoi, Rose shimnyu shimpalan Rose nokte waone pei. Jokngapu payongpa-a Rose shimnyu aihalan peipu te-o mong yemeipe nok mepu ngaiye tai. Kei teman-e Rose nokte taiha. Rose. Oh, numan-o peipu-a, kei no ong te ongkei. Oh, opa, Father's Day. Hanghe happy Father's Day-o. Tenyih-a Father's Day ngohnang, nok me yoppe, o kampu, o ngohlak mamshe yelak. As, nahalan-a hangne mokpu shi nok ngohpu-a yemei-o, shimpalan nokte tailak. Hüyangpoi, hatüo Father's Day-a hanghe jingne celebrate ne mengpei no? Hatüo Father's Day celebrate ne mengpu-a palan Kahwange moiman tampu shinglak jingne. Üne hatüo Father's Day kaiye, noksa linge yinang üne tüonyih nahalan üne nyulan kaiye palan jingne yoppu me jamnang. Kei, tenyih-a yoiyoi nok me yoppe khampu ngohnang, tüo jingne yiha. Yipe yo. Ei, ei. Shimpa. O shimpa, nang peipu yong meinang, kei, win kei. O, Rose ipa, nang peipu-a, Happy Father's Day. Thank you. Tenyih-a Father's Day khei, me teman-o yoppe khampu yahlak jingne teme ngohnangki, nang peipu-a yonge meinangki. Opa, Happy Father's Day, Kahwange nange moiman shi. Thank you. Opa, Happy Father's Day. Opa, Happy Father's Day. Thank you. Opa, Happy Father's Day. Opa, Happy Father's Day. Opa, thank you. Happy Father's Day. Tenyih-a Father's Day ngohnang, nahalan teman-e nangnyih jingne yop tam phaning, yop pha. Amen. Shimpa, taowa yipai yo. Sha-a hatüo payongpa-a, wangpeng laolinge noksalan phei teiship shapu yenangpe ngoh-a peiyangki. Hüpoi aope iye mi noksalan ngi, ite mongte take pei, üne ite jutai ümei pei. Tüophei me ite jutai ümei pei, üne i üyin jailei. O, taowa payong ümengpa, mi noksalan-e hangshin meipu shi. Taowa tenyih me tange noksa kahtalan-e ümeng janlak ei. Opa. Hao. Nang ipu-a, Happy Father's Day. Nang üyin te Kahwange moiman shi. Thank you. Rose inyu. Oi. Üte ümeng win pha, taowe tenyih me tange numante kanpu hei mongmei haolak. Happy Father's Day. Nang üyin te Kahwange moiman shi. Happy Father's Day, Opa. Thank you. Opa, Happy Father's Day. Thank you. Opa, Happy Father's Day. Thank you. Tenyih hatüo kelei me teman-e shinge yahlak-a, payong ümei kaiye noksa me hangke mongmei yah-e pei üne, payong ümeng kaiye noksalante hangke jutai mongshang yah-e pei. Tüokhei tenyih tüome jempu palante ihupu-a, nang kaiye noksa me chingmei yah-e peipu hüya, nang kaiye noksa me jutai mongshangpu shaha yah-e peinangki. Kei, hatüo kelei kaiye teman-e moilan-e shinge yaha. Kahwange KBCM payonglan üsheite Kahwange moiman shi. Amen. Leilak jingne ya yong shonang hüyangpoi practice ne menglak jingne she hipak yonge yahpu hatüo kelei ja ngohnang. Tüokhei Sunday School Superintendent me wangpu teachers lante hatüo kih-e hawe tampu jingne she minyong phanang. Üne taitam lingpalante-o 2024 wangpeng me wange Sunday School Department te-o, ministry te-o opportunity pha tampu jingne she yelakpe minyong phapu ngao jaine tamnang. Sa teman-e taitam number 6 te taiha, hem loklak, Bumeinok Choir, tüokhei Bumeinok Choir lante hipak ep tamnang. KBCM Bumeinok Choir te yonge minyong phanang. Hem kaiye üpalan jingne she, ngaolan ponge tampu jingne she yelakpe minyong phanang. Numan lingpu toi, hüyange numan üyin te Kahwange yelakpe moiman shi. Sha teman-e taitam number 7. Kahwang ngao yahyange peilak, nyüo leilak nyu 30 minutes. Tüokhei teman speaker nyu te welcome pu ne menge, teman refresh ne menglak jingne she moilan jamshe yong ha. Iye shot ha pu ne meng ma shotlak, yong ngoh ha pu ne meng ma yong ngohlak. Shotpu oklak, shot ha. Teman phei, tenyihpu tüopa taitam nam nopu, ishi taipu jongpa, yi none taipu teman phei, Reverend Mopa, KBCM nyumpa, jamshe shaoshanpu shaoshanpalan, Associate Pastor Women, üne shaoshannyulan, Associate Pastor Youth, üne jamshe Youth Executive lan, üne KBCM me Kahwange moimanpu shaji toishao lilim lakyang ngohpu ordained minister üpa jelan ngohnang. Üne-o, KBCM me Kahwange moimanpu Konyak jim me tapu shingpa manpa hakpa longpa, hüyange officer, hüyange ükhong lili me woinyu woipa, üne-o, yoiyoi phongjong noksa hajira nan hahpu, lepu ja me ütam, hatüo me ching nyin yoiyapoi tenyih peipulan ngohlak. Tüokhei hangshinne, hatüo khümjing me tenyih, üpalan nyih taitam me tenyih-a üpalan jingne nyih yoppu nyih she taiyange mongmei she yepeipu ngohnang. Moilan te Kahwang moiman shi-o, hüyange tao yonge mongmei numan shi ta ngewante mongmei yahpei-o. Hüyange tao hüyange tinok noksa mepu, hüyange Konyak pangjim mepu, Khrista kenpu yahyang salam moilan te jai tamnangki. Hüyange taowa menyihpu hata Wakching town me shekolan seminar ngohyangki. Hüwante tenyihpu teman taitam jeng ngaoyangki. Hangke she tepha ai, numan-e nan pengpu ne meng me hipak-a phalak ya, tüo jingne ngohpu khei she iwante, hüma ayo she teman phei tai ngaopu kih-e, yoppe tanyangki, hatüo hipak-a mei sha-a teman yakte, teman Kahwang Youngwanpa Jesu Khrista kaiye pha tamyangki, yelakpe minyong pha ha. Hangshin me hatüo me üpalan pei ngohnangki. Moilante, tenyih-a üpalan jingne she, kahtoknyu-e yinonpu minyong ngam pei phapu. Üpa mu üjao she, yonge, üken phi me, Facebook me, üne WhatsApp me, wish ne mengpu yo me, tenap hatüo me jimpu, KBCM mepu, üpalan, üjailan numan üshei tüo, Kahwange moimanpu üpalan she, Happy Father's Day she numante, hatüo wish ne menge tamnang. Hüyange teman phei program laowe, keme tainang, hüyangpoi tao meiyange, huiye, nyanyangpu tokte tao huiye ye ngohlak, hangne hipak lao shot tüopu te, ütam-a hatüo wall clock te leiye hangyangi te lei shu shotnang pei. Hüyange ütam-a yonge mongpha shotpulan ngohnang, üne ütam-a to nyai taiye, yoi toksheang hei, yoi ya, yoi yak te Malaysia shotpalan ngenang hüyangpoi no. Kahwang te teman-e yopha, üjingapu minute khonta, 30 minute mong me toloimei ne tampha she kema no. Kahwange temante toloimei phalak üjao. Hüyange kanja hatüo kih-e, ngaolak nyu üjing nu yopha. Hüyange jaiyalak, teman lili jing nu yelakpe, yoppu me shot kei yo sha tao ngaowe tamnangki. Hüyange, teman phei taowe, hatüo ngao jaipu phei jamshe, Kahwang te yopyange hem ja nam noyangki, üwangne, üpalante hatüo hem ja lokne tamhunang. Kahwang ngao, hüyange Kahwang hem, hatüowa üjingne yongpu. Two in one she ipe A plus A ne mengnang. Hangne Kahwange üte henge tampu toi ngao. Tüo jingne, üne-o, üpalan numante ihupu-a, sha tüo me skit ja hawante. Ütam-a tüopa yaphan me peipu üpalan nu ngohnangpu. Lente pu hipak me, hüyangpoi hatüo sha ta tei tüo ha. Tenyih me peiye shemeipupa me tailak jingne. Ünyei Kahwang te teman-e yoplak. Üne-o, teman ütam ja, üne-o phongjong noksa me hüke ngohyapoi. Kahwang te yoppu kai yoklak yenangpu khei she üne-o mongyongpu phei. Kahwang te yoppe, Kahwang te jing jappupa yahlak jingne. Ngang ha sha tao inang tüokhei. Üwangne tao hem ja. Menyih mongya meimei. Üpalante lokne tammupu hatüo hem ja lokne tammunang. Yaha, jutei khunjong me, wangmuipu phei, paowe tike angpha. Kahtoknyu me üpha lan-e yinjin-a, jutei mongshang puwe mayange, noksa phongjong hei chingshao, ja khei li jingne, üphalan to loimei pu yetüoh-o. Tenyih tüome jimpu phalan-e sheye, üyin Kahwang Jesu te ütinglak ha. Noksa shemei yaoma pi heilangpu me, Youngwanpa-e moiman pu phei jonglak. O Kahwang, nang te yoppe tongnang, üphalan üyin jinle wangpha, üyin pumhei yaha, jutei khunjong me, wangmuipu phei, paowe tike angpha. Lipu yumjing mepu phalan yaha te, O Youngwanpa, nang shep shiyang phang me, yaha toloi meipu me jinte angshi, üküm yenang pu-a jao jingnyu me. O Kahwang, nang te yoppe tongnang, üphalan üyin jinle angpha, üyin pumhei yaha, jutei khunjong me, wongnangpu phei, paowe tike angpha. Üphalan te Kahwange moiman shi. Tenyih teman phei, tao ngaolak jingne phapu, ngaomük te leiwante, taitam me, hüke pha ngohnang. Palan-a noksa müktishiwa. Fathers, the family glory. Payonglan-a noksa müktishiwa. Fathers, the family glory. Hatüo ngaolak jingne phanang. Tüokhei, üjinghapu minute mong me, tao Kahwang ngao ütam ja iyange, hanghi nyanne ngoh, hatüowe ilak jingne she tao tainang, hangne hipak te jangpu jingne. Teman phei, üwangne lai ja tüo ke inang. Pha ngohpu, taitam me pha ngohpu, Tat Ngao, üpong 17, üleng 6. Proverbs chapter 17, verse 6, teman phei tao hatüo iunang. Hayimlan-a, wupalan jingne ahngpa shaoshak. Hüyange, hayimlan müktishiwa-a, iman nyupalan. Üwangpa Corinth üpong 10, üleng 31. 1 Corinth chapter 10, verse 31. Tüokhei, numan-e, hahyapoi, yingyapoi, shimelam phi, lingyapoi, khongkümpuwe, Kahwang müktishiwa jingne lingtüoh. Tüo Kahwang ngao, yopha. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, jao hüyange yinwa nang Kahwang Üpa. Nang phapu hipak ümei, üyin ümei. Nang halan phei nang üjao ngao tamlak jingne, yewangpu yin yong ngohnang. O Kahwang, nange mongpu me nang üjao ngao, üngan ngao, yonge lupu, yonge khaopu. Nang kahtalan phei tamha noklak ne, nange yin jon pha. Hangshinne taowa khümjing me nang kahtalan jeme ngohnang, iman jutai mongjang üyin yaha nange jon pha. Jamshe moiman yah yanlak, nange toman ngaolak, jaiyahlak, mini khonta jon pha-o she, Üpa nang te phanne pha wongala yuwe, Jesu min me yopnang, tüolan-e she nang mongai yeo. Amen. Aope teman-e hatüo pa nyih jeng iyapei, hatüo Father's Day, hatüowa teman moilan-e meiyang hipak manlao ja, Father's Day ükong wangphei me teman Konyak kahtok me, hüyangpoi kahtoknyu-a shaotan-e mo wangpu. Tüokhei hatüo aope hatüo Father's Day jeng teman-e hatüo nyih yahyapei, üpa ken me hangke hatüo ükong wangpu shi, hatüo wujing jeng inang. Hüyange taowa hatüo me khongküm hatüo phei leiye khoi ye ngohlak hüyangpoi ütam ja, tao hatüo jeng hüke ine tamhu nangki. Teman phei hatüo Father's Day, hatüo nyih-a payong ja toishao, nyoi ngoh wanglam, phongjong noksa me, ihalan shekonyu shupe tüowante, nam nopu, yonge meipu yo me meipu toishao ja she, tei taopu, hatüo toishao kaiye Father's Day yah okpu ngohnang. Tüokhei hatüo palan nyih, hatüo ngaiye wangpu yaphante leiwante, aope 1909 wangpeng me Mrs. Dawes, mili me nyu nyih Mother's Day me iyo, yopnok te peiye omyangki, hüwante nyu kenpu jeng nyüoyangki. Hatüo jeng nyüowante, ite nyu kenpupa yeji pa kenpupa hi ite yo onge challenge ne mengyangki. Tüo jingne hatüo yopnok yanpu-e shaji i jutai i mongjang me, üpalan nyih-o nyih japa hüke yah keme yonge meilak hangne, tinok-a üpa yanne tampu teman kahta wok-a she, ya hatüo taiyangki. Hüyange ya hatüo kih taiyange üne-o, ya mongjang me hüke taipu-a, hüke shinge yang, hüyangpoi ya hanghipu shi, shaji ipa kenpu jeng, iman yanne tampu jeng, naha me inyu li taiyange phongjong noksa me shemen lam hi me ipa nam nopu, hatüo shüpshe jeng, shangshih kenpu jeng. Ya kaiye Spokane Ministerial Association President phei haoyange, yo onge meiye hui ngaoyangki. Hüyange yayangki, tüokhei üpalan jingne-o, nyih ümei ja yahkei, nange itkei, hanghipa hipak me shulak shi. Tüokhei üpalan jingne-o, nyih ümei ja, üpalan jingne-o yoppu khümpu hipak japa, hei yahlak she, ya yo onge, hüke-e iman woipa ja phei tai ngaowante, shaji pumeinok me, palan jingne she, minyong phalak, yoppu khümlak, hatüo hipak ja yahlak-a, taishenge wangpu-a, tenyih teman tangte hüke keme peipu ngohnang. Tüokhei, aope ya tüo kih yahpei, hatüo jutai yahyange, tüo me yaphanyange, 1910 wangpeng me, Spokane Ministerial Association lan-e, palan nyih, Father's Day, ükong wangpu ngohyangki. 1924 wangpeng me, America me, palan nyih-a, jatlan toloi meipu nyih she shingne tampu ngohyangki, tao shot me tanang hangne ülaopa te tailak hei, yonge jinghai inang. Hüyange United States President kaiye, June li limshepupa, hatnyoi nyih-a, üpalan taitaopu nyih ne, ngohlak she ngaolan, nyanyangki, shingne tamyangki. Hüyange i hüke yangki, noksa liliye, üpalante wangshim phapu phei, i shipu, hatüo ngohlak wongpong sheyangki. Tüokhei, Mrs. Dawes, ipa-e, yoi, shekonyu liyang phei me, hayimlan wok tüoyange, noksalan yanne tampu, hatüo yaphan nam me nopu, hatüowa hayim, Mrs. Dawes-e taitüoyange, shaji hatüo yami me tenyih kahtoknyu-a, üpalan nyih she taipu yaphan teman-e shingnang. Tüokhei ya kaiye, üpa yahyang, shaji kahtoknyu te taitüo ne tampu me tenyih teman kemwante, teman moilan shingnang, pa yahyang ngohnang. Teman moilan shingnang, nyu yahyang ngohnang. Hüyange tao tainang, Üpa yahyange half, ünyu yahyange full she taowe ine yok. Üpa yahyange-o full ngohnang, ünyu yahyange-o full ngohnang, no. Teman moilan te üpa ngohnang, teman moilan te ünyu ngohnang. Hüyange, üpa ünyu nyi-a aohe-o, komsom yeji she tao hipak phei me hatüo taipei. Ünyu, teman moilan-e, üpa yahyang peiwante, ünyu yahyang peiwante, liyange ngohpu yumjing ngohpu üpalan yaha jingne yop ya, ünyulan yaha jingne yop ya. Üyin me ngohpalan hei yoplak she ta yo. Taowa ünyu 82 me tao naha me, tao ite toitei ngohpu hipakpa me, tao ükimnyu ne meng ngohwante, ünyu-a kahtoknyupu yan taiyangki. Hüyange üpa 2000 me, Sunday me üphei noi jamjam she ngohyange yanne taiyangki. Hüyangpoi liyangpu üpalan ünyulan jingne tao yopnang. Hüyange teman moilan-e liyangpu ünyu üpalan yaha jingne yopyange mükphipa ngai ngohkelak she tainang. Üyin me ngohpu üpalan jingne, üne-o üpa jinlao ahngpha-o she yoppalan mükphi ngaipalan-o ngohnang she tainang. Üpa yenang yahpoi, hatüo me ngohpu khongkop üpalan-a tao üpa kih tainang. Tüokhei, üyin me ngohpu üpalan jingne, shao tao hem lokwante-o, jinlao shangshao ahngpha lokyangki. Juteih jilo yaha me wongnang ahngpha she yop lokyangki. Kahwang te yoppe tongpu hem, jai tamyangki. Teman moilan, mükphipa, jinghaiyange, yoppe ngohkelak she tainang. Man ngaipu ne meng me ngai ha. Hangne, üpa ünyu-a, Kahwange temante moiman-e tampu, kahtoknyu me nyi shepupa Kahwang üja she, ishipu te. Juwan-e, ya peipu ja she iyange, lamme lampu ngohnangki. Hüyangpoi, üpalan ümeilan mapu ngohnang. Üpalan ümenglan-o mapu ngohnang. Hüyangpoi ling yiyange mu, üne-o hangke yipu yoiphong jongnok sha te mu. Tai iyange meipu üpalan-o ngohnang. Tüokhei hangshinne üpa ümeilan ngohnangki, Kahwange moiman shi. Hangshinne pangpa ngohpu üpalan ngohnangki, yelakpa Kahwang te yoplak kaja. Üpa ümei ne menglak jingne. Tüokhei, tenap phanao-a te phapu. Palan noksa me müktishiwa she nangki. Palan-a noksa me müktishiwa she nangki. Aope teman hatüo müktishiwa, hatüo glory, hatüo müktishiwa te lei yahpei. Hatüo müktishiwa jeng iwante, Tangao 17:6 me nyanpu hatüo ngao me, teman-e müktishiwa ome nyanyangki. Hüyange hatüo müktishiwa jeng-a hangke jonpu shi shewante, ülangpa ching jeppu me müktishiwa ngaokek-a, yonge yi nonpu ngaokek ngohnang müktishiwa. Hüyange wange ngoipu, shemeipupa, yonge yilopu, hatüo ngaokek she nang. Hatüo ngaokek-a ini mamuli te yejon. Hatüo ngaokek-a hükehipu me, wange ngoipu me, oke shangpu me, jalonpu me, ütahpa me aophei-o phenne yokpu yaphan me, wange ngoipu yekao me jonpu yaphan-e jainangki. Hüyange, hüyangpoi aope Youngwanpa, David ahngpa, aope teman-e leiyapoi, hüpoi Youngwanpa, David ahngpa phei ngaowe taipu ngao te leiwante, Youngwanpa müktishiwa-a, waishi wanghahpu, wanghongpu hei, wangphihlangpu, tüolan me ngeyangki she ipu hatüo lai me, David te ipu ngao mu teman-e ngenang. Mosa-e, wanwing ching me, wangphom hei, wanshongnyu me, Youngwanpa müktishiwa ngeyangki she ipu teman-e, ülangpa Israellan phei, Egypt kahtokpu woi ngaiwante, Kahwangpa ompu, Kahwang müktishiwa jeng inang, ütangpa, Kahwang müktishiwa, kahtoknyu-e yeyao okpu, Kahwange lingpu toi, hatüo Kahwang müktishiwa jeng inang üne-o. Hatüo Kahwang kahtalan me, i, hangke Kahwang müktishiwa linge tampu shi. Hangke Kahwange kahtalan hatüo müktishiwa linge tampu shi. Hatüo Kahwang müktishiwa üne-o. Sha hatüo ngohpu üpalan, hatüo ngohpu ünyulan, hatüo ngohpu kahtalan, teman üne-o. Kahta temanpa me, hatüo müktishiwa üne-o reflect ne menglak. Teman me hatüo müktishiwa ngai tamlak jingne she, temante sepnyakpu ngohnang. Teman-e hangke Kahwang müktishiwa tamlak, üne-o hatüo yaphante tai laiwante, hangke teman-e Kahwang müktishiwa tamlak shi hama, üpalan teman-e noksa hangke müktishiwa tamlak shi, palan-e jailan-e. Noksa me üpa ja tao kahtoknyu mei hüyang hangke müktishiwa tamlak shi, teman-e tainang pei. Hüyangpoi, wangdang Kahwange temante ipu-a, teman-e hangke Kahwang müktishiwa tamlak shi she iwante, 2 Corinth chapter 4, verse 4 te leiwante, hatüo me, by preaching the gospel. Kahwang pungao ümei tamma hane nyüowe leipu kaiye, phongjong noksa me, chingo yupi me, hüyange shimpa aiha me, chingyang nokshao me kemwante, nang me üme, hatüo, Kahwang, hatüo pungao ümei. Pungao ümei, konnyüopu kaiye, Khrista pungao ümei kaiye, wangngai tampu hatüowa, müktishiwa üyong ngohnang she nang. Pungao ümei-a, Kahwang müktishiwa, hangjingne tüopa kaiye, teman mepu müktishiwa me, Kahwang nyoi ngoh, no. Teman-e kahtoknyu me lingpu tohe ngaowa, Kahwang müktishiwa tamwante. Üne-o, Kahwang müktishiwa sha tampu yeji. Yoi phei opu noksa phongjong. Yoi phei opu chingshao yupi. Yoi phei jamshe ngohpu shimpa eiha. Müktishiwa tamnang. Hüyange Kahwang pungao ümei kaiye linge tampu hatüowa müktishiwa yong ngohnang. Kahwang nyoi ngoh, ya, Kahwang nyoi ngoh, hatüo teman me. Kahwangpa pungao ümei phei teman ngohpu ne meng me hatüo Kahwang nyoi ngoh ngohnang. Hatüo phei temi khak ngohpu ne meng me halan, temi-a, phongjong noksa müktishiwa tamnang. Hüyange wangdang Kahwang müktishiwa tamnang. Bumeinok chingshao ja te li müktishiwa tampu ngohnang. Hüyange, iye, yinlak timpu, taitam, haopu ngohnang she nangki. Hatüo pungao ümei kaiye, wong yenangpu lante, ünu lante, hüyange ümeipa yaphan me, ma-a ngohpu kahtalante, wangngai tampu, hatüo pungao ümei kaiye, wangngai yete, woi ngaipu, toloimei pha tampu, hatüo teman-e ngenang. Hatüowa müktishiwa üyong. Toloimei tampu. Hüyange Kahwang tangte woi peipu, hatüowa. Hüyange wangngai. Hangjingne tüopa kaiye, ümeng winyange. No. Ünu kahtalan, ma ngohpu kahtalan, ünu jaja te yeshim ngohpu kahtalan, jaja te ümeng winne nanne okyange, jaja phei chingmei mongmei, shipe shapu ngai tamwante, Kahwang shaoshanpa, tohe ngao me teman yongnang. Ünu, nyishepupa me, Tolahim, Psalms 50:23 te leiwante, Psalms 50:23 te leiwante. Hatüo me, Kahwang te phapu kaiye, müktishiwa ne tampu, by offering praise to God. Kahwang te phapu kaiye, hatüowa hanghi phalak, shinge ngin shaha. Toinyu nana shaha. Isema kahtok nokjing shaha yeji, hüyangpoi temi üyin. Temi juteih, temi mongjang. Kahwange yahupupa me, jawe, temi juteih, temi mongjang. Aope Kahwang te phalak kei. Hatüowa, Kahwang te temi juteih mongjang phapu kaiye. Hipak phi me, temi ngaopu ngao me ju me, hanghipa ngao ngainangki. Hatüo kaiye, Kahwang müktishiwa tamnang. Hüyange hatüowa Kahwang te minyong phapu üyong ngohnang. Hüya, ngin mo phalak ya, shao teman offering yahwante mapu shai yah peiyangki. Shinge ngin-o phalak. Tüokhei hatüo lai me ipu-a, numan-e üte topu-a. Hatüo yak me phapu toinyu nana sha yeji hangpe nang mongjang. Nang üyin-o, üte phalak wongpong. Ünu hüke wante, pastor ne, missionary ne, sheko woinyu ne, shema ülao, staff ja ne ngohpu hatüo sha te, Kahwang shaoshanpa she ipu yeji. Hüyangpoi üpa ken me nang government service me, üpa ken me nang leadership, üpa ken me nang pheile yengtan, üpa ken me nang hanghi lingnangki. Nang mongjang jao ngohyange. Kahwang jingne, hanghipa khakshupu ngoh, hatüowa, Kahwang müktishiwa, Kahwang te topu, Kahwang te phapu kaiye. Üno, Kahwang mongmei, Kahwang minyong ngampei, Kahwangpu moiman, hatüo taopu ngohnang. Üno limshepupa me, punga me John üpong 17, üleng 4 te leiwante, Saint John 17:4 me leiwante. By keeping ourselves from evil in the world. Teman nyingnyingke kahshih lo lampu. Hatüo phei kahshih, kahtoknyu kahshih wanglam phei yanne ngohpu ne meng ma. Hatüo kaiye, teman-e Kahwang müktishiwa tampu ngohnang she nangki. Aope teman-e hatüo ki ngohlak kei, noksa ini aram she hei ngohnang. Sha teman hatüo me skit ngaipu ngeyangki no. Joka mokpu hahpu phongjong noksa yo onge mongshang mongmei ngohyangki. Hüyangpoi, Kahwang shingpu noksa, yonge toloimei me ngohyangki. Hatüo me, iman-e ngaipu skit kaiye teman-e moiman taoyangki. Tüokhei, teman, Kahwange phapu üyin, Kahwange phapu hipak, kahtoknyu me ngohwante, nang üyin laohe ngohwante, üpalan, üjeilan, nang te Kahwange üte, Kahwange hanghipa nyi hipak ümei phapu shi. Kahtoknyu me lamme lamme yo ongpu, mükpangpu, napangpu, yakpangpu, jupangpu, mongjangpangpu, juteipangpu, ngohnangpu. Hüyangpoi Kahwang te direct leitüoh. Kahwang haopu Bible lamnyu me kemtüoh. Hüyange Kahwange ngaopu ngao jaiyange, hatüo ngao ki ngohpu ne meng ma. Kahwange shaji nang phei ngohnang. Ünu kahshih phei nang yanne ngohpu kaiye, Kahwang müktishiwa tampu. Ünu Kahwange nang moiman-e tampu hatüo ngohnang. Hipak te jangnang. Tetngao 22, verse 6 te leiwante. Tetngao, Proverbs chapter 22, verse 6 te leiwante. Fathers, train up your children. Üpalan, numan-e nang halan te nyüo lei jonge tamtüoh she ipu yang. Nang halan te jonge la nyüo lei tamtüoh she nang. Hüyangpoi, Bible me, üpalan toman-e nyüo lei yahpu, üpalan toman nyüo lei yahpu yejaipu hayimlan-e ngohnang. Üne-o, toman-e nyüopu te jak jai yahyange, üpa phei noi shemeipu hayimlan-e ngohnang. Tüokhei, Kahwange üpalan toman te phapu toishao hatüowa, hatüo Bible text-a, payonglan te phapu toishao, assignment, homework. Hayimlan te nyüo lei yah-o, hayimlan te witness yah-o, hayimlan te kanting ne tam yah-o, hayimlan te ngoi, ngaoting toishao hao yah-o, hayimlan te shemin lam phi me Kahwang te nyam lilakpa hao yah-o, ki ngoh yah-o, ki ngoh yah-o, ki ngoh yah-o she ilakpa üpa ne menglak jingne she, wangdang Kahwange, nang hayimlan te nyüo leipu pha yah-o she, hatüo payonglan toman te phapu hatüo ngohnang. Tüokhei, üne-o jam toman aope payonglan-e, Bible me, payong ütam yoi hayim Kahwang shingpu me jongne yetampu kaiye, hanghipa shangshi yah peipu shi. Kahtamyenghan 13, verse 5 to 13 te leiwante. Kahtamyenghan 13, verses 5 to 13 te leiwante. Genesis chapter 13, verses 5 to 13 me leiwante, Lot-e yoi mot te kenyangki. Lot, iya kahtoknyu mot te kenyangki. Kahtoknyu toinyu nanha te kenyangki. Hüyange i mongpu kih-e ngohlak jingne she Lot mongjang hatüo kih ngaiyangki. Tüokhei hatüo mong me leiwante, Lot üyin, i üyin yaphen ngenang. Tao meiyang yekhoi ngohlak numan-e iwante ngelak. Chingmei me jamshe ngoh ha shepu nanlei ne, Kahwang kahta Abraham nok me shaoshanpulan phei tiyangki. Lot-a Abraham phei, toiling shaoshanpalan phei ti ngaiyangki. Hüyange Sodom chingnyu me nyoiyangki. Abraham phei yanyang iya Sodom chingnyu me nyoiyangki. Üne-o, Kahwang hei Abraham te wangshim pha shepu nanleiye, iye shinge ngin phei te jangyangki. Lot-e, üyin, Lot-e Kahwang hei Abraham nyi te pa wangshim pha, i shipa hi, imi phei hanghi linglak shi she ngoh hapu hüyangpoi, shaji imi phei yanne taiyange iya, kahtoknyu shingnyu nginnyu te kenyangki. Kahtoknyu shinge ngin phei jangyangki. Abraham phei ngoh lei ma-a, Sodom me ngohlak jingne she, shinge ngin nanlak jingne she, Lot-e i üyin-a Sodom me chingnyoilak jingne she, tüoki ngohyangki. Üne-o, shinge ngin üngang tüolak jingne iye, shimpa ümenglan phei, shimpa ne tamyangki, Lot üya. Jokpa, mokpa, hüyange yepa yewaipu, shimpa ümenglan phei, Lot hüke, shimpa ne tamyangki. Sodom me chingnyoiyangki, hüma i me hanghi ngaipu shi. Kahwange mongpu toi yeling, hüyange yoi noksa kahtalan yanpu ye-ok. I üyin ne puyange, noksa kahtalan-a, mahpu yaphen te taiyangki. Lot üyin yaphen jeng, hatüo me shokono inang. Üne-o nyi shepupa me, 1 Samuel chapter 2, verse 13, 13 mepu 24 mong me leiwante hatüo mo yongpu ngaonyu üyong ngohnang. 1 Samuel chapter 2, verse 13 to 24 mong me leiwante, Eli ngengpa nanye ngaipa, iya office me, toishao me, shimin lampi me, yeonge busy, nanye nangpu üyin ja ne, kahtoknyu hüyange, ite nyinge tampu ngeng toi jingne she ngohyangki. Hayimnyi jamloi hahnyakpu kahta ne mengyangki. Iha hayimnyi jamloi hahnyakpu kahta ne ngohyangki. Hayimnyi hak yekopu kahta ne mengyangki. Wongpong ne yemengpe ngai mahyangki hayimnyi-a. Iye hayimnyi te thamlei meiye yepha. Ngengpa, Eli ngengpa noksa me hayimnyi te nyüo leipu yepha ok. Paowe pinwante ting yetam. Üne winye jaipu te hangne, nangpa ngao yejaipu shi she, ite tipu yenang. Eli ngengpa, iya, shaji, pumeinok toishao, kahtoknyu toishao, shimin lampi, hatüo toishao nyi wekyange, nanye ngaipe shaoshanyangki. Hüyangpoi i noksa me hanghi ngaipu shi, hayimlan-a, shaji, hüyange i nok noksa phongjonga, yeyin okpe, ükhong toishao jingne nanye ngaipe ngohwante, Eli noksa mahpu teman-e, hatüo Bible me ngenang. Tenyih teman ju me, teman hipak me, hipak yenang. Sa yoppu hipak hingya hao, taman kehu she phatte taipu payonglan, üpa jeilan. Mapu ngohnang. Ai, tiapa hüke noksalan ji yop ha yo tüo. Ai, wongpong ütam ngohnangki. Ngai taipu, üpa jeilan ngohnang. Yop ha she ipu ta, hangke wan pei she ilakpa üpa jeilan ütam ngohnang. Tüokhei me. Tao hiupu-a, hatüo payong nyi, Lot hei Eli ngengpa nyi, phongjong noksa-a, aowe mengpu shi, hatüowa, i mu mengyangki. Ükhong toishao jingne she, nan yengaipe, hüyange jateli, pumeinok shotjing jingne, nan yengaipe, Eli ngengpa, yongyangki, phanne phayangki, shaoshanyangki, ükhong jingne yonge meiyangki, hüyangpoi phongjong noksa me, inyu iha jingne-a, hango jampu yok. Hüyange Lot, kahtoknyu toinyu nanha te, kahtoknyu shinge ngin te phatyangki. Hüyange Kahwang kahta Abraham, hüyange Kahwang te ye yeshi, iphei jamshe toiling shaoshanpalante, tila yongyangki. Hatüo yaphan me tenyih teman situation, teman phongjong noksa, teman city town, teman area, teman jateli me-o, hatüo kihpu mapu ngohnang. Tüokhei, teman moilan-e tailak-a, sa apa naha yeji, opa she nyikpu üpa ja-a. Yoi nyingnying te kantinge, yoi nyingnying te ülam lili me taiye, shaji taowa üpa ja she tai phei me-a, halan-e wanglak she teman-e tainang. Man mangokpu ne meng ma, man ngoiyokpu ne meng ma, tenyih hatüopa yaphan me peiye. O tahe, Kahwange üte phapu risk, üpa shaoshao ja üme ngoh shipu. Taowa-a hangkhei pei no she, Kahwang te yop kema Kahwange, teman pong te yulak. Tüokhei, noksa jingne payong hangki ya hanghi ngohpu shi she i taiwante. Payong ja-e, hango yeshing yahpoi, hayim mei i shekonyu nyi shishao mei-a. Shingpu kih-e, manpu kih-e, meilak kih-e she monghüm ne tampu payong teman ngohnang. Payong ja, toinan yahpoi, hayimlan hei, yoi shekonyu shishao mei-a, hakpa kih-e, ngohnangpupa kih-e, yenang she ye ihu. Payonglan mongjang me hatüo kih ngohnang. Payong ja-a, nyai khaiye to nyai yahpoi. Yoi hayimlan shishao me, yoi shekonyu shishao me, khai nyai yehahu. Wongnang hahupu, payong wanglam ngohnang. Payong ja-a, mongshuiye, hangke lakkei no she yonge, aote hangke yeyokpu ngoh yahpoi. Yoi shekonyu hei yoi hayimlan te-a, yoi mongshuipu, yoi mongsangpu, yoi hangki ya, yeyok. Hangne, ai, she, ipa ma shu tei, üno ai, üpa ja ne ngohyange, hüke meimeipu yaphan me jam, hangne she, yoi nyingnying te yonge shangshi üyong, hangki yi, hatüo responsible, üpalan, hatüo kihpu yaphan me ngohnang. Payong ja-a, takketin yahpoi. Hango shangshi yenangpu kih-e. Haonang. Yoi tak yoi tin. Hatüo te treatment tailak, hatüo te hüke ilak, taowa hüke tak pei she ye-i. Ütam ütam payongpa hükihpu. Payonglan-a hükihpu. Noksa phei, yonge taipu jutei. Mongjang yaha. Hangke ilak kei no. Hüyangpoi ju me yoi shekonyu, yoi hayimlan, noksa kahtalan te-a. Hüke she ngaipha ilak-e yokpu. Mapu ngohnang. Üpalan, üjeilan, Kahwange nang te phapu, netan shaoshao, üpa shaoshao. Kahwang te tongha, Kahwang te yopha, hükihpu shangshi khongküm pong te yulak-a, teman Kahwang, teman Youngwanpa, Jesu Khrista, i ja hei ngohnang. Palan taitam me tenyih, hatüo me jimpu üpalan, hangshin pei ngohnangki. Aoshing ütam-a, peiyu yahpoi takketin tai yepeipu ngohnang pei. Ütam-a pha inyai taiye, hangke yepu ünu khasong me shut taiyang ngohnang pei. Yelakpe teman-e iman lili. Üyin me ngohpu üpalan jingne sheyange yopyange ngohnang. Tüokhei me, sha tenyih hatüo me om okpu üpalan teman-e ya. Noksa hei chingshao jingne nange hanghi lingpu kaiye. Müktishiwa tampu toimei ngai tamlak shi. Wangdang Kahwange, üpa ja liye nang te pao tikpu, shome aipu, moimanpu, nang phongjong noksa, nang nyu nang ha sheyange, phongjong noksa me, nang ha üpa ja ne, moiman-e tampu, nange noksa kahtalan hei, yopi chingshimlan phei, hanghipa, nyoi ngoh wanglam toimei phei nange, müktishiwa ne tamlak shi. Hüyange sha hatüo me ngohpu teman phei, Hindu Muslim, man mengpalan mapu ngohnang. Hüyange teman üpalan üjeilan, teman nyoi ngoh wanglam te yonge leinang. Hüyange iman-e ngai phao inang, Christianlan numan hüke ngohpu-a. Hatüopa yaphan me yengohlak jingne, iman, teman phei sha-a ngohpu man mengpulan, jamha jamying, jamkem, jamyong she ngohpulan, pheile yengtan ne ngohpalan, hangshin ne ngohnangki. Hatüolan te teman-e, Jesu Khrista, nyoi ngoh wanglam, i müktishiwa tampu, teman me, hao tamlak-a, yonge shupu toi jane, mengshipu, tüokante teman pei oklak jia. Tenyih hatüo Mon Town jila me ngohpu shingpa, manpa, hakpa, longpa, toiha waha, kahtoknyu toishao, Kahwang ahngching toishao, yoi te Kahwange phapu me, shaji taowa hatüo me ngohlak ya she, nang jingne kahtok ja, min ja, shaji, hatüowa, nok ya she, pung ya she chingnyoipu palan jailan. Sha-a tengoi peipu me, busy life, no. Bumeinok jingnu hipak yepha ok, jateli jingnu hipak yepha ok, ishima noksa jingnu hipak yepha ok. Kahwang te yoppha she wante yai nap nyuyong hayimlan phei yoppu hipak ya shepu taisheng-o ye-ok. Hatüo kihpu yaphanpu teman-a jailei ha sha apa. Temante Kahwange ipu-a, üwangne Kahwang ahngching hüyange iye jaopa yamtüoh. Tüophei me shemelam bi-a nangte ünyei ünyei no hipao yahphalak. Kahwang hatüo inang. Nangte Kahwange moimanpu hayimlan huyimlan. Nangte Kahwange moimanpu, nang ha nang hulan nang shekonyu. Toloimeipu phei ange tamlak. Mongmeipu phei ange tamlak. Hüyange yoppe khümpu phei Kahwang shingpu phei ngohlak. Kahwang khümjing te peilak. Kahwang te topu phalak. Hüyange yopi jingshim kahtalan, nang nokshong me ngohpulan, o hatüo nok-a Kahwang te yopnangki she. Nang tangte peiyange tinok te yop pha she, tinok te peiyange yop pha she, nyikpu üpalan-e teman mengne ngang ha. Hüyange Phongjong noksa müktishiwa she wante-a, ülao kahtoknyu tohe ngaoki-e, teman ilak hanghe ngohpu. Üwangne teman-e, Üpa Kahwang, teman Üpa Kahwang Jesu Khrista yahlak wongpong. Hüyange teman-e Üpa Kahwange teman-e nyinge tampu, hatüo tohe ngao phei teman-e toi linglak wongpong. Yoi toishao nyih jai nan yengaipe linglak-a, teman manli, manli, manli ngohlakpa ja. Hüyangpoi teman-e üwangne Phongjong noksa to ai lei ha-o. Bumeinok chingshao society to ai lei ha-o. Hüyange kanja ngohwante taowe Kahwang müktishiwa tamme linglak jingne, tenyih Üpa Kahwang üte hanghe nyinge tampu shi, hatüo tohe nan phei tao ngohlak. Tüokhei hami iyangpu lai me, tat ngao, 17, üleng 6 me leiwante, wupalan, wunyulan, iman jingne hayimlan-a ahngpa shaoshao. Hangne ipu shi, üwangne Phongjong me teman-e train ne menge jongpu hayimlan, iman manpu, yangpu, iman okkesangpu, iman kahta ümei ne mengpu-a, wunyu wupa teman jingne-a, aya, hüke ya she mongmeilak, toloimeilak, honglilak. Hüke mannang kei she taipu ya she, yonge taipu mong te hupu hatüo ngohlak. Tüo jingne, sha-a lenteki, hüyangpoi, tenyih sha-a me peiya. Lentepu-a lenteki sha-a me peiya teman-e. Ünyei ne, üpalan teman-e, üjeilan teman-e, Kahwange, hüyange kahta-e, nang te hanghipa nyinge tamnangki. Yoi te nyinge tampu toishao, shemelam hi me, linge taiwante, yoi shangnyak mongkohpu toihei ngao-a, noksa Phongjong me hao ha. Üjai me sha yeji, üwangne teman-e Phongjong noksa. Üwangne teman-e yoi nyu, yoi nyu yoi ha. Hüyange nyi shepupa me, yoi chingshao, yoi bumeinok, yoi society jingno, hatüo kih linglak ya shepu toihei ngao me teman yonglak. Tüo jingne, tenyih hatüo me jimpu üpalan, teman moilan kanja kahtoknyu ngohwante, nang chingshao noksa Phongjong me ngohpu, nang sha, nang shinyu jingne ngohpu ne jiya, ükhong jingne ngohpu jiya. Üwangne, yoi Phongjong noksa, Jesu Khrista, Kahwang, Üpa Kahwang ompu Phongjong noksa ne menge tam ha. Üpalan teman taowe li ha. Nyulan sappu, hayan halan sappu mükphi-e nang to sha kalak. Hüyangpoi, nyu mongmeipu, halan mongmeipu, huilan mongmeipu-a, üpalan numan jinlao shangshao ne tamlak. Tüo jingne, tenyih, üpalan hangshin ngohnang. Ngaiwangpu, 2025 Father's Day me-o, üyin ne mei me hao oklak jingne, yelakpa Kahwang te yoppha. Tüokhei, tenyih hatüo üpalan, Kahwange moimanpu üpa, nang te hanghipa family müktishiwa tamlak jingne nangki. Ngaoting me, toishao me, ütinglakpu me, yoppe khümpu me, hüyange yoi te phapu, yoi toishao me, ülam lili me, Kahwang ompu phei, kahtalan-e meinangki she ipu phei, toiling shaoshanpu kaiye, temi Phongjong noksa-o, ünyei Kahwange moiman-e tamlak, hüyange temi üyin-o jinlao shangshao ngohlak, hüyange Kahwangpa moiman tang, moiman tampu tang me, teman üyin, teman Phongjong noksa, Kahwang müktishiwa tam ha-o, hüyange, nange taowe lingpu toishao phei, aope Kahwang müktishiwa tamlak, ünyeiye Kahwang, ünyei ne Kahwange moiman-e tamlak üjao she, hatüo ngao jai tamnangki. Tao yoppe pak yah kening. Üyin wanang Kahwang, hallelujah, Üpa Jesu. Nang te yelakpe minyong phanang. Nange phapu üyin lao he phei, hangshin üpalan tenyih taopa khümjing me pei ngohnang. Üpalan jutai, üpalan mongjang, Üpalan üyin yaha. Shao mong yemeiyakpu palan ngohnang ka-a. O Kahwang, iman mongmei ne tamtüoh. Toloimei ne tamtüoh. Jesu Khrista yaha jao üngan kaiye. Üpalan te, Kahwang nang mepu kenmei mong ma pha tamyange. Phongjong noksa me, hayim muyimlan phei, yoi shekonyu phei, ching-o yopi phei, jamshepu shaoshanpa phei, jamshepu shaoshanyu phei, jamshepu wanglam lampa phei, kenpu juteih, chingmei juteih, mongmei juteih. Jesu Khrista nang nyoi ngoh wanglam ümei phei, kahtoknyu me aope lingyahpei. Hatüowa nang müktishiwa tampu ngohnang. Tüopa yaphan me ngohlak jingne she, tenyih hatüo me jimpu üpalan üsheite, Kahwang nange yelakpe moiman-e tampha-o. Üyin jinlao shangshao yahkei-o. Wange ngoipu hipak, wange ngoipu üyin nange. Noksa wongjong me ünyei ne Kahwang nang kenpu, nang shüpshipu phei, wanglam lamlak jingne. Üpa nange wong pha tüoh-o she. Tenyih hatüo me ome ngohpu üpalan. Üno üyin me ngohpu üpalan, ome yenangpalan hangshinne. Aoshing ütam-a jokemokpu lam me ngohnang pei. Ütam-a takatinne shangha shaoshi ngohnang pei. Ütam-a Üpa Kahwang, yoi te aowe hangke yeyokpu yaphan me ma üsam ngohnang pei. Iman-o taitüopu-e, tüokhei üpalan üsheite nang moiman-e tamshio she. Nazareth Jesu Khrista min me, üyin wangdang Kahwang nang te phane pha moiman yu-e. Yopnang tüolan üsheopa nang mongai yao. Amen. Milan. Payonglan-a noksa müktishiwa hatüo ngaomük me pene yonge shemeipu lam me khoiye nyaye nyüo tampu Reverend Ünyu te yo yelakpe minyong phanang, nang lingpu toisho hei ministry me yelakpe Kahwange moiman shi. Toitam ükhong yoppe shaolak. Hatüo ke ngohnang tüokhei. Hemwoilak ükhong yongyange tana ngohkei. Teman-e toitam me hymn number 413, 413. Hatüo loklak moilan hatüo epe tana ngohkei. Hem loklak ükhonge hatüo te me ngohwante, teman yoplak ngaomük hatüo ke i haokening. Yoplak ngaomük manipe, taitam me mongham me phapu kih-e, khongkümpu Ohio fail ne yemenge, yemengpe attend ne menge ngepu jingne she, mongmeiye yahpu yelakpe china tamnang. Üne taitam lingpalan-e, yente hatüo kih-e shoching woilak jingne she phapu jingne she yelakpe, sheko ministry, women ministry te hatüo kih-e mongmeipu yelakpe china tamnang. Teman hatüo hem lok shoyangpe me yoplak ngaomük ne hatüo kih inang. July likyang me youth ministry-e youth revival camp yahlak-o tem ngohnang. Üne teman-e gospel sport meet yahlak-o tem ngohnang. Hatüo me teman phei Kahwang ome tampha she tenyih hatüo me shepe jampu. Ünyupalan numan-e teman jingne she yoppu me jam ngohkei. Üne teman-e hatüo ngainyih me wangyange linglak toisho Kahwang te phene phayange hatüo kih-e yopyange toishopu ne menglak. Sha teman-e tao ipu hatüo hymn line number ep shopu ne meng me teman moilan jamshe yongyange. Sa ipu kih-e, youthlan toishao, hüyange yoiye linglak. Üne tenyih 2024 wangpeng me üyin-a mei tüopu kih-e, ngaiwang 2025 wangpeng me, üpalan moilan, tenyih ompulan-o, tüo oklak jingne she teman moilan Kahwang te phanne phayang yoppha. Jaowe yin Kahwang. Teman-e, nu kahtalan teman ngohnang. Yewang yewang kahtalan teman ngohnang. Yin Kahwang, nangne minyong phanangki, nangte yopyange toi wangpu kih-a tüopa toi, shemeipu lam me shone tampu jingne minyong phapoi. Nganyih me wangyange teman kahtoknyu toi hei ngao jingne she keme yong ngohlak. Üwante Jesu teman maya shoshipu me yinne tampha. O wangdang jaopa Kahwang Jesu tüopa taitam shemeipu lam me nange lam woi tamyange sho ok tapu jingne she. Nang min ütah tao yongyange Jesu min me she yoppoi Üpa nang monge yo. Amen. Üpa teman yeye, nang